ṭan ta ding a nih. Independent Church of India, Sielmat Christian Ṭhalai Pawl, Diamond Jubilee, Mallam 2022 a vawrtawp zana hung hai po po, ei Lalpa Isu Krista hmingin ka lawm lut cheu. Hun hmasa tieng taka tuhin, hun hawngna ṭawngṭaina nei dingin Pu Andrew Songate hang ko ni raw se. Ṭawngṭaina lo nei ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, nangman vawizan hun chen hai, i ṭhatna, i ngilneina, i hmangaina hai kan chunga i la suklang zawm pei leiin, a hmasan i kuoma lawmthu kan hung hril che. Sielmat ICI Ṭhalai Pawl hi Lalpa nangman i kut hratin i mi ṭhuoi a, kum 60 hmel hai hmu theiin mi ṭhuoi leiin lawmthu kan hril che. Nangman taksa le thlaraua le hmu thei le hmu thei lo Lalpa nangman mi ṭhuoi a, chu lawmna le nangma kuoma lawmthu hrilna hun hmang ding tiin Diamond Jubilee hmang dingin kan insingsa mek a. Chu le inzawm chun year long celebration tiin activities tam tak hai taksa le thlaraua ṭhalai hai Diamond Jubilee lo inbuotsai lawkna tiin hmang dingin kan insiem a. Chutaka chun Lalpa nangman activities nei dingin vawizan hin spelling bee hai a round thumna le final round hai hmang zawm thei dinga mihing po el i mi ṭhuoi khawm leiin lawmthu kan hung hril che. Lalpa, vawizana activities kan nei ding spelling bee a naw leh Mallam Hmar hawrawp ngeia kan nei hi Lalpa lungsiet takin an ruolsikna lungril ngawr ngawr, lungril mi neitir lo a, ṭawng a poimaw zie dam, a naw leh thumal kan lam thiemna hai mi pe a ding le, a naw leh a ṭawng le a ziek hai chena Lalpa nangman hma kan sawn theina dingin na vawizan ni hin hi inruolsikna hi a inruolsiktu a ṭhang hai chau ni loin fe khawmtu hai khawm Lalpa nangman kan lungril ngaituona hai mi siem thar pek dingin i ṭhangpuina kan hung ngen a nih. Tuhin program hmang ding kan buotsai mek a, program kan hmang sung pu tieng le sung tieng a chawkpuitu teitu tam tak inthawkin nangman a tawp chena mi venga mi umpui dingin chuonghai chu i Naupa Isu Krista hmingin kan hung che. Amen. Inpakna hla intlantu ding nunghak Gloria Kawlhring hang ko ni ta raw se. Stage-a hin a mark a um a lai hin, a hnunga hung ngir hai khan a mark zawna hin mi ngir pek hram dingin ei hung ngen a ni raw se. Tuhin thawlawm dawlna ei nei ding a na, mi dawl pektu dingin nunghak Fei, Jemilin le Sarah hai khan mi dawl pek an ta, a min hlan pektu dingin Pu Ebenezer Sinate ni ding a nih. Ei thawlawmhai inhlanna nei ei tih. Lalpa kan Pathien, i hmangaina, i lunginsietnahai kan hang dawng a. Vawizan, Zirtawp zan, ṭhalai inkhawm zan. Amiruokchu vawizan special takin Diamond Jubilee lawm ding le inzawmin mal lam insiek a tawp zanhai program kan hang siem a. Hi lai hmuna kan hung hin Lalpa, program naran el ni loin, kan nei ang tawk le kan phal ang tawk i malsawmna kan dawng laia mi i ram lienna ding kan hung chawi khawm a, hieng chawi khawma umhai hi rim inhnika mi pawm pek dingin kan sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung inhlan che. Amen. Tuhin Diamond Jubilee Mallam Organizing Board hai chawimawina inhlanna hun hmang dingin ei hang ko ni ta raw se. Vawizana chawimawina ei inhlan tumhai, Mallam a vawi khatna le a vawi hnina ditsak fiel bik ei neihai pahni kha vawizan hin hun remchang an nei thei naw leiin eini lai an mi hung ṭhang pek thei naw a, pawi ei ti a, inpek dan hi, hi lawmthu hrilna inpek dan hi, a hotuhai fe thlengin amanih a lampui dang ei ngaituo lem ta ding ni sien la, amiruokchu ei lawmzie ei suklangna le eini lai ei program-a ei lawmthu hrilna thu hi vawizan hi lai hin an mi hung lang naw hai sien la khawm puong lang hrim hrim inla ti chu ṭha kan ti leiin a thu an ang char a nih a, pahni chau a nih a, chu chu hung puong lang ka ta, chu zoa chun chawimawina hun chu ei hmang thei chi naw a, chu ei hmang zo ding anga ngai a nih. Hung tiem lang ka tih. Lawmthu Pu Lalsungum Sakum, Secretary, Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl, Independent Church of India, Sielmat Christian Ṭhalai Pawl, Diamond Jubilee Mallam Spelling Bee 2022-a ditsak fiel bik i nina i mi hung sukpuitling pek lawmthu hrilna le hrietzingnain hi thuziek hi kan inhlan che, Sielmat ICI Christian Ṭhalai Pawl ti le an hung ditsak fiel bik an ni zana mi pei, group thlalak, contestant hai le group thlalak kha hi taka hin nam kai sa a nih. Kha po kha ni sien la ka lawm ie. Tuhin thuhril tawi nei dingin Sielmat ICI KTP Chairman Tlangval Paul Nathaniel hang ko ni ta raw se. Vawizan hun peka ka um leiin lawm um ka ti a, ei hriet seng tangin February ni 17, Pathienni zan Jubilee hawngna ding le inzawmin, Jubilee kumtluona hmang ding tiin, ei biekin tuola hun ei hmang a. Chutaka inthawk chun program committee-in tukum sunga hmang ding a ti A rengin hmang thei naw inla khawm, a dawt dawtin iemani zat hmang thei pei um leiin lawm um ei hei ti a hi, spelling bee ei ti a, ei rawt hlim lai khan chu kei lem chun ngaidan ka lo nei bek naw, ieng am ei thaw ding ti angin ka ngaituonain a lo phak naw bawk leiin, hi vawizan a tawp zan, ṭhalai khawm ṭhahnem tawk tak ei fe a, chu el chau chu ni loin, hmangruo ṭha tak tak thlalaknahai le thaw theina um leiin lawm um ka ti a. Chun bawk hi taka chanvo changhaiin an thilthaw hi ti lei tih, an lak run khawp el a, field bika umhai chawimawina dam chun hi, lawmman lahai, an lawmman ding dam le sumfaihai chen lawmman ding hung buotsai an um leiin, an chunga lawm um ei ti tak zet a. Chun, chu naw chun, zan khat, Nilai zan, Ninga, Thawle zana Ṭhalai Pawl Committee chun tukum sung a ding program tam tak el an duong lawk a, hun sawt naw te hnunga ei secretary-in chuonghai chu ṭhalai inkhawm nawk amanih suklangna hung nei ding a nih a, chuonghai chu thaw ding ei ti hun huna ṭhalaihai ṭhahnemngai taka ṭhang seng dingin Pathien hmingin ei infiel a, chun chu naw chun ei Jubilee ding le inzawmin thlarau tieng malsawmna ei dawng theina ding tiin tuta hung tlung ding July ni 22, 23, 24 hi ei khuobing ta dingin, Zirtawp zana ṭanin Inrinni sun po, Inrinni zan, Pathienni sun po, Pathienni zan le ei biekina crusade Pathien tieng, Pathien tieng thutaka inpawl tlangna ei nei ding a ni leiin, chu huna ding chun ṭhalaihai ṭhang dingin ei hun lo sukruok seng tum ei ta, thil dang ei thawhai kha poimaw naw ti ni loin, hi crusade hi chu ei thil thaw ding lai po po a, a poimaw taka sie tum ei ta, ṭhang seng dingin ei infiel a, chun chu naw chun, Inrin zan tieng hin biekin tuola zan tieng ruoi, hmangaina ruoi khawm ei ṭhe sa ding a nih ti chu kei hril sa bawk a, chun a tawp taka dingin, voi tam tak ei hril ta a, hi sum le pai khawm ei Jubilee ding le inzawmin tam tak ei ṭul ding a ni leiin group leader hai khawm, OB po le inhmuna hunhai khawm ei le nei ding a nih a, chuong hunhai khawm chun ieng angin am sum le pai tieng hma ei lak, ṭhang ei lak dan ding hril tlangna ei nei ding a nih a, ṭhalaihai po po ei rengin thafan taka hma la a, kum tawp Pathienin ei hun bituk December ni 29 le ni 30-a Jubilee lawm dinga ei inbuotsai a ni leiin, chu huna hlim tlang taka Jubilee ei lawm theina dingin, ei ṭawngṭaina dam a naw leh ei nu le pahai kuoma ṭawngṭaina mi lo san dingin, inhriettir dingin Pathien hmingin ei inngen a nih, ka lawm e. Diamond Jubilee Mallam Organizing Board hai hmalaknain audition round le a second round hai top 20 hai thlangna ei lo nei zo ta, vawizan hin a top 10 hai lai pathumna chen thlangna ei nei ding a na, vawizana Mallam indik insik, dik insik, thumal lamtu ding Reverend Alan L. Trick, Registrar, Srimad Bible College, ei hang ko ni ta raw se. A lamtu ding ei puong hma deuin, keini tienga inthok puong ding dang a la um, tlawmte a la um a, chu chu lang puong ka ta, chu zoa chun ei thu lamtu ding kha ei ko kai a hun ei pek ding a nih. Vawizan Mallam final-a inhril kai contestant hai po po organizing board-in kan lawmpui tak zet cheu a, ditsakna kan inhlan seng cheu a nih. Vawizan hin final-a inel ding, inruol sik ding hi mi 10 ei um a. Mi 10 hai hin thumal pariet seng inlam ding a nih. Mi 10 hai hin thumal pariet seng lam in ta, kha kha taka inthok khan a thiem taka mei ti ding a naw leh a pakhatna, a pahnina, a pathumna thlang dawk ei ta. Amiruokchu kha ei thlang dawkna kawnga khan inang dam ei lo um pal a ni chun chu kha zoa khan knockout round-in a fe ding a nih ti chu ei hung puong a. A lamtu ei dan ei thaw hmasahai ang khan a lamtu hin vawi hni chen a lam thei ding, vawi khat chu hi lai in hung ngir zo, in inring vawng hmuna aman hung lam a ta, kha zoa khan hriet fie naw, annawleh sound a lo infuk rak naw dam a ni chun chu vawi khat lam ṭha nawk dingin a lamtu kha in ngen thei a nih. Chun sound, ei sound hi duthu a sam tawk naw leiin a ri a lo infuk naw thei a, a khawk dam a lo um thei a, annawleh feedback dam a lo um pal thei a, thil dang dang khawm kha lei khan hriet fie naw dam in nei ni chun chu in hril hma khan sound a chieng naw kha hril hmasa lem inla, kha khan hi tieng panga endiktu tieng pang kha a sukbuoi naw ding a nih ti chu ei zuk inhril a nih. Chun ei thei tawpin hma ei lak a, organizing board-in inruolsikna, Jubilee lawmna ding le inzawma inruolsikna a thaw hi, ṭhalaihai khawm thafan taka an mi hung ṭhang pek leiin lawmum kan ti hle a, kha lei khan lawmman khawm hi mawi deu, mawi khai tawk tak el siem ni sien kan ti a. A pakhatna cheng 1500 pakhatnain chang a ta, chun trophy le certificate, hi laia trophy le certificate hi dawng sang a ta. Chuong ang bawk chun a pahninain cheng 1300 dawng a ta, chun a pathumnain cheng 1000 le trophy le certificate a dawng sa ding a nih. Chu baka chun top 10 hai po kha certificate kan inhlan sa ve ding cheu a nih. In hriet zingna dingin Jubilee kum a nia ti hi, in sie ṭhat reng reng ding khawma kan inhlan sa ding cheu a nih. Chun hriet fie lo dam annawleh indawn nuom dam in nei pal a ni chun chu indawn thei zawk ning a tih. A um naw a ngai ta, lawm a um a, contestant hai ditsakna insang tak kan inhlan nawn cheu. Tuhin thumal lamtu Reverend Alan L. Thiek a hun hmang dingin hun ei pek a nih. Tlangval Paul Tinkhum hi lai hma tieng mi ṭhangpui dingin, mi hung pek dingin ei fiel a nih. FSC group-a inthokin Elvis Buonghmingthang a hun hma dingin ei ko nghal a nih. Pahnina. Pahnina maw? Number 2 maw? Inruolna. A umzie mi hril thei ding. Pathien thu awi lo chu hun hnuhnunga chu beidongna le inruolna ngawt naw chu hmabak ding an nei naw a nih. Chu mi zuk man thei ding. I N R U M N A. An dik a nih, lam indik. A pahnina lo ngaichang kar rawh. I nervous. A ṭha. Nervous ding a nih. Mihriem pangngai ei ni ti suklangna a nih nervous hi. Phuhruk. P H U H R U K. An dik a nih. Phuhruk. A umzie mi hril pek thei ding. Heng don let ding lem ka che, i lam indik ta bawk a, boruok sukzamna dingin. Thil ruk va suk bit. ta amanih, annawleh mi ai lo va aw amanih. Ka ching ching a. Ni raw se. Harsat mi amanih beidong laia thilpek pawisa dam ei dong khan ei harsatna phuruk ei ti ang kha ni. Fe nawk ei ti aw. Khuongru. Voi khat i hril nawk thei ding. Khuongru. K H U O N R U O. An dik e. Khuongru. Thiem khawp el. A umzie hriet. Oh, ya. A ṭha, a ṭha hrim hrim. Furpui hung tlung, khuongrupui a sur ei ti hlak. Hla ṭawng deu a nih. Khuongrupui. Lusei han khuongrupui an ti diem ka hriet naw. Inring am? Infiemna. I N F I E M N A. Infiemna. An dik e. Infiemna. Infiemna hi ei hmang tawng a. Naupang chu siel siela dam an inhnel hlak a, mo moa dam. Ruol cham ei infiem a. Football ei inkhel. A umzie hriet naw, ṭawng zuk inchuk nghal ei tih. Football ei inhnel ngai naw a. Badminton khawm ei inhnel ngai naw a. Ei inkhel a. Ruol cham ei infiem hlak a, ei ho hlim a. Naute chu mo moa dam an inhnel hlak a. Infiem ti hi ruol cham sunga fiemthua indai insawisak kha kha a nih. Vangneithlak. V A N N E I T H L A K. Vangneithlak an dik e. Thiem khawp el. Thu tluontling pakhat zuk siem ta, vangneithlak inelna chu ṭhang naw. Sentence construction. Vangneithlak zuk hmang ta. A awl lawm lawm ve le chu naw. A thil tuok chu vangneithlak khawp el. Ei thiem taluo. A ṭha. Zuk indon nawk nghal nawk kan che. Doctor James-a hi pawl 10 an inchuk lai khan, class 10 Manipur board-a duam chu channa ti kha thu tluontlinga siem dingin a hung a, a ruolpa a hming hril dal ka ta, sentence duam chu channa kha, ne, kha, dum chu chan loin hawp thei a ti a si. Vangneithlak nang chu i siem indik khawp el. A dawt a aw, inring. Fienriel. Voi khat i hril nawk thei ding. Fienriel. F I A N R I A L. Fienriel. An dik e. Lam indik. Fienriel ṭawngṭaia a fe a. Hmun fienriel a pan a, ei ti hlak maw. A ṭha. Inring. A ṭha e. Thirtul. T H I R T U O L. I dek indik vang a, an dik naw nih. I lam kha chu thirtul an ta, thirtul, thirtul. I hi ti fuk deu khawp el. I zuk nervous deu a ning a tih. A tawpna ding tuhin le. Inring. Nervous naw rawh. Suksuol hi mihriem dan a na ti ni kha. Suksuol hi van khup hnuoi dan a nih ti ni kha. Mihriem i ni zie suklangtu mei mei ni kha. I dek fuk deu khawp el. Inring maw? Hniek hnung. H N E A K H N U N. Hniek hnung. I lam indik e. A ṭha khawp el. Thumal zuk siem rawh, i zo an ta bawk a. Thu tluntling pakhat zuk siem ta hniek hnung hmang hin. Ka thil inchuk hi ka pu hniek hnung ka zui. I va lak fuk de aw, ṭha khawp el, kan lawm che Pu Elvis. Za za i hmu ṭep a nih. Philippi group-a tlangval Enoch Peter. Ṭhel ṭhel mai a lawn dan hung sa a hriet nawn hmel khawp el. Hung hril nawk rawh, iengzatna mi? Palina. Palina maw? Ang warm up ei ti e. Zawna a tak tak ei dawn hma ni nervous suk dona dingin. Awlsam deu. Ai um zuk lam ta. A I U M. A I U M, ai um. I lam thiem khawp el. Ṭan ei ti aw. A ṭha, i hit fuk nghal a nih. Meiteihai ti dan deu na khulang kha a ṭha khawp el. Le aw. Thlunglu. T H L U N L U. Thlunglu. An dik e. Inring. Tlumte thlir. T L U M T A T H L E R. Tlumte thlir. An dik e. A umzie hriet tlumte thlir ti hi. Ei pi le pu tina mi a inthawk a na. Beisei taka thlir ti ni hmang el an ta a, a tina mi hriet chun a sei ding a na maw. A ṭha. A pathumna, tuisuoriet. T U I S U O R E A T. Tuisuoriet. Hi lam indik e. Tuisuoriet hi. In ngaituo hlak nang chau ni lo mipuihai a umzie. Iem a umzie zuk hril tu. Ei pi le puhai khan riet hi an lo hmang a rawn khawp el a, a umzie tak chu ei sui dawk thei ta nawh. Piellei thuoriet khawm ei ti kher a nih, thuosari khawm in ti lo, thuoruk khawm in ti lo, piellei khawvel hi a leia ra um pei hi ti maw, mi thiemhai ti dan chun a hnuoi taka chu kawr an ti a, a luma, luma chawk a um a. Kha ang deu khan ei pi le puhai khawmin hnuoi hi a thu thuin a um a, thuoriet um dingin an lo ring a. Tui vadung lienhai khawm hi lien deu deu pariet a um a, ruong le vai suoi ti kha ti maw. Khuong ang khun khawvela hin vadungpui pariet lien tak tak a um a, chuonghai an luong khawmna, an suokna, tuisuoriet ti ni chu. Piellei thuoriet hnuoia zal la khawm, dam an lo ti hlak. Tuisuoriet chu tui ocean tina a ni a. Amiruokchu ei pi le puhai khan vadung lien tak tak pariet, tui po po pariet hai an reng an luong khawmna hmun nia an lo ring. Chu taka ocean ti ei hmang an ta. Ei ring maw? Tlawng lam. T L U O N L A M. Tlawng lam. I lam indik e. A umzie ieng tina am a ni tlawng lam ti hi? I hriet? Tlawng lam chu hla ṭawng a ni el a nih, lampui tina a ni el a nih aw, tlawng lam an hmang a. Lampui, lamtluong tina a ni el a nih. Hla ṭawng a ni pha pha le a letling nei sie hlak a. Va ber a ni le ber va, va ṭhu ni le ṭhu va ei ti a. Khawm hi hla ṭawng a na, ṭawng pangngai chun lamtluong a ni el. tlung kha a hmasa lema poetic word-a, ei Hmar ṭawng kal hmang chun poetic word a ni pha pha, hnuhnung lema hmasa a hung a, tlung lam a umzie chu lamtluong tina a nih. In ring maw? Dak naw ke ti le. Mauru. MAURUO. Mauru an dik e. Ru tina ni lo nih. Ana chu hla ṭawng deua ei hmang hlak. Mauru angin intuoi tharin dawn thar la ta naw ti ni, ti hai dam ei ti hlak a ni maw. Inring. Khuongbai. KHUONGBAI. An dik e, khuongbai. Sap ṭawngin cricket an ti maw. Khuongbai u chirik chirik, thlaram pha le ram ka ta, an ti hlak. Hi la hit fuk vawng a nih. Hi thang i su ṭep ṭep. Inring. Inhmurbut. INHMURBUT. An dik e, inhmurbut. Hi chu hrilfie ngai naw. Ei hriet sin. Inhmurbut. Ei nuhai an hel pha le ei thil thaw hlak a ni a. A tawpna ding le. Tlangkawmna. TLANGKOMNA. Tlangkawmna i la indik e. I thaw a ṭha khawp el. I fe thei. Kolosa group-a mi gospel i hun la ding ei fiel che. Pathumna maw? Number 3 maw? Okay, number 3. A fuk ṭek ṭawk khawp el. Warm up ei ti, i nervous raw ei ti aw. I maw. Awl deu i nervous inzak nawna dingin. I warm up, football khawm an warm up hlak hi ti maw, volleyball dam. I warm up na dingin awlsam deu zuk thaw ngei ti. Piellei zuk lam sin ta. PIELLAE. I va thiem de aw. I by heart sa hril ang el a nih. I thiem khawp el. Bubul i sum a ni ti vang la hlak chu i thiem khawp el. Okay, le ṭan ei ti aw. Khuondim. Voi khat. Voi maw. Khuondim. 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 A ṭha e. A umzie hriet khuondim ti hi. Hriet naw. Hla ṭawnga hin pasal nei hi ṭawng pahni um a. Khaw rala miin pasal a va nei chun khuondim an ta. Khaw sunga pasal a nei chun khiengawi an ti. Hla ei sak ei sak hlak hi hriet, khiengawi la khawm an ti chun nuhmei an tina tak a na. Khaw sunga pasal dang an va nei, pasal an va nei chun khiengawi ei ti a. Khaw dang mi an va nei le khuondim ei ti ni a. Inchik ro. Nang khawm khiengawi am i ni ding, khuondim am i ni ding i la hriet naw ni a. Inring. Kawlvalensam. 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 KOLVALENSAM. I thiem khawp el. An dik. A umzie mi hril pek thei dingin dulsikna ṭhang ni lo i hriet dan Kawlvalensam a umzie zuk hril sin hrim hrim ta. Ka hriet naw. I hriet naw maw? Ei pi le puhai khan khawvel hi an phek ni dingin an lo ring a nih, inphek nuoi ni dingin an ring a maw? Tu lai khawm hin a ring pawl an la um, flat earth. Khawvel hi an zuk en a, hlat deuha khawvel tawpna hi insam buk dingin an ring a nih. Insam buk chu hriet an naw, rawl khawnga tla thla buk ding. Chu chu ni tak a umzie tak a literal meaning chu maw. Hla tak kawl va len sam an ti chun khawvel tawpna an tina ang a ni chu. Khawvel hi an phek doi ni dingin an ring a. Fe nget nget inla chu khawvel tawpna kha rawl khaw angin amani lo tlam buk dingin an ring a. Chu tak chu a umzie ni chu. Chik rawh aw. Inring. Awi keng. Awi keng. O I K E A N. I thiem khawp el fek fek a. A umzie hriet. Kheng awi khuon dim ti a letling char kha a nih. Pasalhai tina a ni aw. A ṭha e. A khuola her dawk ang el, mi thiem khawp el, an her dawk zung zung el. I bai hat ṭha thei khawp el. Inring. Inṭhungkhawmna. I N T H L U N K H O M N A. Inṭhungkhawmna i thiem e. Ṭel ṭel mai a, i thang su ṭep, i nervous. Nervous der naw rawh. I thiem sawi ni kha. Inring am? Remhre. R A M H R E A. I thiem khawp el vet vet a. Remhre. A ṭha. A dawt a aw. Ṭawnsin. T U O N S E N. Ṭawnsin. Zet zet mai a. A umzie hriet. Ṭawnsin ti hi. Sinthaw ni lo. Aw, an dik a. Ṭawn an ti tak chu pi le puhai hin sina loa sinthaw fe a kawk bik hlak a maw. Ṭawn fe hlai sak hlak hi. Ṭawn fe lo rawh e, ṭawn fe lo rawh e, ka khuoa mi e, ṭawn fe lo rawh e. Loa, lo sinthaw a fe naw rawh a tina a nih a, san ni mana hin. Sai an kap a ni chu. Sai an kap a, an in ei ding a ni chu. Puisai langpat ang kan sai e, serkhuon in kham e, an ti ṭawn fe. Puisai langpat. Ei pi le puhai kha in ti cham deu a, ṭawng hlak an ni chu hlan phuok a. Saipui khawm pat sai angin kan sai par el a nih. Chuleiin um ngei kham a nih, tu khawm loa sinthaw in fe naw ro. I hriet naw ṭawn fe lo rawh i sak hlak hi. A ni kha. A ṭha. I su ṭep ta. Hi chu awl deu a chu awl khawm kui ei sir chim buk thei nu. Singkhuol. Sing, hung ti thang ka ti aw. Singkhuol. S I N K H U O L. An dik e, ha. Ṭha e, i thiem khawp el. Singkhuol ka chan laia, dam ei ti maw. Mikhuol tina ni singkhuol ti meng mawi dam an ti an phuok ka ti. Mikhuol va chang. A tawpna ding an ta aw. Hi chu, ṭel ṭel mai a. Thirtluon. T H I R T L U O N. I thiem e. I hril indik mak a nih, lawm a um, mi fe pek rawh, nunghak gospel. Number 3 maw. Catherine. Ephesi group-a mi Catherine Ramneimawi. Number 1. A one-na ni lei hin a awl tina naw a, a harsa tina khawm a ni chuong bawk naw aw. Inring. Warm up bei bei a. Warm up kha ṭha, a san chu ei nervous taluo hlak a. Nang chu awl deu zuk pêng ei ti che, hmasawnna thar zuk spelling ta. HMASONNATHAR. I thiem de aw. I tiem hlak tho hmasawnna thar hi. Chang chang. An dik, okay, tiem hlak ding a nih. Indik maw? Lungzur. Oh. Ka ti suol. Number 1 ka ti suol a nih. One a mi tho a na chu ka insuol a nih. Indik maw, a ṭha. Bungdawntuoi. BUNGDONTUOE. I tiem dik e. Ṭek ṭek a, i thiem ve khawp el hlak che. Bungdawntuoi. A umzie hriet? Van mi ril bungdawntuoi thla fam ni chu nei tai sak hlak kha. Dit ngawi ngawi nau, dit ngawi ngawi lai dut em em. Isu Krista kha van mi ril bungdawntuoi, Pu Thangmurin a ta. Nau an dit em em hai hrilna a nih, nau hmangai em em, ngai em em hai hrilna a nih. Inring maw? Zum le zur intuok. Zum maw zung? Kong ti nawk ding. Oh. Phrase a nih. Oh, hrilfie pek a che, sentence an, word an naw, phrase ang a nih, oh. Zum le zur intuok. ZUMLEZU ORINTUO. I thiem khawp el. Phrasal verb an ti hai ang deu khun zum le zur intuok chu mi kara tlan a, mi dem intuok a, mi chawk tuok hai hi zum le zur intuok thiem an ti hlak a. Maw, pi le pu haiin Bible-a khawm thuvar hai, Sam, thuvar hai a hmang hlak. I thiem ve khawp el. I hard drive a slow deu a, just sit dik nik nik ve khawp el ring ning. Nervous. Taluo. Nervous a awm reng a nih. Grand finale-na a awm hrim a nih, i thiem khawp el. Inring. Chungtur ni. CHUNGTURNE. Chungtur ni. I thiem i an dik. A umzie hriet. Nisa tina a ni la ni aw. Nisa, nisapui tina a nih. Hla ṭawng a ni tak, chungtur nipui hla an hmang hlak. Ṭawng tlanglawna chu i hmang bek naw a, hla dam ei hmang a, a naw le thusep ziekna a dam, ei thil ziek kha zuk chei mawi deu ei nuom pha le, nisa lum zuk tiel nekin chungtur nipui dam an ti hlak, hla hmang a ni tak. Inring maw? Faifuk. FAIFUK. Ta thiem det det det. I faifuk thiem? Oh. Saisik te. A ṭha. I thiem khawp el. Inring. Hriem khuo. Vei khat zuk ti ṭha nawk ding. Hriem khuo. HREAMKHU O. An dik. Hriem khuo. A um dan tak chu hla ṭawng an ta, mihriem khuo tina a ni el, hin chu Mansawl khawpui. Mihriem umna khawvel hrilna, Mansawl khawpui, a hin hun le ram ka nei naw tai sak he, Pu Thangura hla maw, a John Bunyan a lekhabu ziek, The Holy War-a a ziek a na. There was once the city of man's soul, a ti a. Khawpui mihriem lungrila hrilna a nih. Hi hi lungrila hin Setan le Isu Krista pawl le Diabola pawl an indo. John Bunyan-in Emmanuel, Prince Emmanuel le Diabolos hai pahni indona, the city of man's soul, allegorical writing, The Holy War-a mi Lusei ṭawngin an lo inlet a. Chu chu Pu Thangngur hin a lak lut a, Mansoul khawpuia hin hmun le ram ka nei naw ti hin hi aw, man's soul. Mihriem lungril tina khawm a na, hi khawvel khawm a kawk thei ni. Inring. Lungzur. LUNGZUOR. ZUR. Kha kha phal lo a ni ti chu danin. A hmasa lem khan dik naw leiin, a hnuhnung lem kha chu i hril indik a, amiruokchu i her dawk hmasa lem kha pawm a ni leiin, an dik naw met. Lungzur, LUNGZUR, lungzur. Mihriem, mithi hrilna a nih, a dik tak chun maw. Ei lung a zur chun dam dan um ta lo a ni chu. Ei hriet thiem, mithi, mihriem, hla ṭawnga hin a thi ti dan hi paruk lai ei nei a ni chu, fam chang, buon lei chang, van vawm chang, lungzur, lungzur ruol dit hai, an leng ma hmun ei ti kha. I hlat thei met. Ieng am hril ta ngei ta. Pakhat a la bak aw tuhin. Pahni i la nei. Ready? Muong lei. Muol ma. Muong lei. MUONGLAE. I ti indik khawp el, muong lei. Pu Thangngur in pielral ni sa, ka thla muong leia kal chawiin. Muong lei an ti hi, a ṭhen chun ka thla muong lei an tiin sawn a ni lo a nih. Muong lei hi ei pi le puhai chun khuo an thawka ui le ar va tlat theina chen, naupang khai khawm an va leng ngamna chin kha muong lei an ti a nih. Ral himna hmun, sa le ral hlaka naupang chen an va lengna ngam kha muong lei an lo ti a. Ka thla muong leia kal chawiin, hi khawvela kal chawiin a tina ni lo ni aw. Muong lei. A tawpna ding. Sekibusuok. SAKEBUSUOK. An dik e, i thiem taluo, sekibusuok. I thiem khawp el ken. Ring bak zetin thiem deu a nih. I thiem khawp el, pakhat i chawk thel met chau a nih. Ba hlak te nih. Philippi group-a mi David Lalsansang. Poi ro le. Parukna. Number parukna maw? Nervous. A ṭha de aw. Khang ding kha ni pasal. Warm up thaw ve ngei ti aw. Zawna pakhat ei zuk inpawl nilna ding de raw se. Hmangkhaw, lam ta. HMANGKHO. I thiem e. Hmangkhaw, an dik khawp el. Inawi deuin, dam zuiin, inher dawk el a hlak chu. Inring? Inring e. Rul rel. Voi khat mi lo. U L R E A L. Rul rel, an dik. Rul chi khat a na, rul mi, a mi chukna a hril hlak a nih rul rel hi maw. A tak chun ka la hmu bik naw kei khawm. I hmu ta? Ka hmu hmel naw e. A hming te i hriet ta hlak. Ka la hriet in ka hriet naw. Inring. Rungbawn. Rungbawn. R U O N B U O N. An dik. Rungbawn. Inbawn tina a ni le naw. Rung chu rung zang a kawk a, bawn chu bawn a kawk a. Inbawn a ni pha chu inte thluk a, rung zanga bawn de khan an tum tak, chu chu a la kawk. Inring. Inkhi. I N K H I A. An dik chu na chu pakhat i bel sa an dik nawn ta. A poi khawp el. Inkhi a ni aw. I N K H I a na. A kha i zuk bel sa zo a. Ti naw chun dik vong a nih. A poi khawp el tak hi. Ta chu nervous chuong naw ro. Suksuol hi van khup hnuoi dan a nih, ti nih. To err is human. Suksuol hi van hnuoi dan a nih. Ring. Khawṭo ṭim. K H O T O T E M. An dik e, khawṭo ṭim. Khawṭo ṭim ei ti pha chu ti lai. Ei pi le puhai khawm an hriet phak ta lo, ti hrilna a ni le naw. Khawṭo ṭim. Ti lai, ti lai, ti lai. Tina, ur taka hrilna ni khawṭo ṭim an thawk ti dam nei hmang la ko. Inring. Pel thleng. P E A L T H L A N. Pel thleng. An dik. I hmu ta hlak pel thleng. Kan hmu hlak. Tlangram a tam. Ei ni la hin chu um dek naw. A ṭha. Inring. Kung hmui. Voi khat min ti. Kung hmui. K U N H M U I. An dik. Kung hmui. Kung hmui. Thing ei tanna. Kung hmui. A nih. A ṭha. Inring am? Sunghmun. Sunghmun. S U L H N U N. An dik, sulhnu. Sulin le ei sulhnu ei ti hlak maw. Pi le pu sulhnunga dam ei ti hlak a nih. A umzie hriet. Tienlai chu maw, lam mumal um lo a ni chu. A fe hmasa sain sul khan lo thliek pei nih. Hriet thiem. A hnunghai hung zuina dingin lam an kawi khawma lam thlie um le an fena ding tieng kha sul an thliek a, an fe nawna tieng kha sul an dang hlak a nih. Chu chu mi fena, mi hnung zui tina a nih. Inring am? I mu in tu. I M U I N T U O. I mu in tu. I ti indik e. A ṭha, i hun hmang zo. Kan lawm che. Matthew. Kolosa group-a inthokin Matthew Amo. Five. Number pangana maw. Nervous. Warm up bei ti maw. An hung tieng met sawva X an ziekna khan va ngir rawh kha, camera khan a fuk deu ning a ti. Aw, a ṭha. Raidang. Zuk warm up ei ti, Raidang. Zuk spell ta. Raidang. RAIDAN. I thiem khawp el. Raidang. Raidang chu hnawl tina a ni aw. Tieng hnawl dam koi Raidang an ti hlak. Ka pa hang khan ka Raidang a ti zing a, a hnawl koi kha. Pangana na. Inring am? Kaikung. KAIKUONG. An dik. Kaikung. A awl taluo ma nei ti vang la hi chu hlak chu. A ṭha. Inring maw? Mawnghliem. Repeat pek rawh. Mawnghliem. MONGHLIEM. An dik, mawnghliem. Phrase ang dawn hi a umzie literal-a lak ding lo. Mani insung thu buoina mi laia va hril, va hril chu mani mawng inhliem ang a nih, ei ti hlak hi ti maw. Kha kha a umzie nih. Inring. Suongtuona. SUONGTUONA. An dik, suongtuona, la ning dik e. A dawk nawk a aw. Zerhum. ZARHUM. An dik vang. Tuta chu Zerhum mani i ti kha maw. Zerhum. HUOM. A Zerhum a tla bek butel. Ta mei ti hlak maw. Pakhat. Thumal hawrawp pakhatin a bak a nih. Ra chu nervous chuong naw rawh. Zerhum. An ui hin riet ning a ti a, Zerhum a tla bek butel. Da mei ti hlak. Riet maw? I nervous deu ta hoi a. Nervous ding ni lo. Le. Umhmun khur. Mi repeat pek rawh. Umhmun khur. UMHMUNKHUOR. An dik, umhmun khur. Ṭhangkhaw tina ni lo maw. Saw lai chun umhmun an khur a. Lai hin an hung sawn nawk a. Annawleh chu sipaihai chu, Philistinhai chu Aijalon ruoma umhmun an khur a, ṭhang an khaw a, ti mani. Inbeng bel tum tina nih. Inring. Chimbuk. CHIMBUK. An dik, chimbuk. Ei hriet taluo chimbuk chu maw. Inring. Hnienghnar. HNIENGHNAR. An dik e. Hnienghnar. An dik e. Thu tluontling siem thei ding hnienghnar hmangin. Vawizan tienga kan thil fak chu hnienghnar khawp el. A ṭha e. Pawm ei tih. A tawpna ding an ta aw. Puonbuk. Hung ti ṭhang ka tih, ka lam suo met. Puonbuk. Puonbuk. A umzie. Thir suhai. Tienlai chu thir sut um hlak a maw, khaw tin hin. Thir suhai, thir sutna hmun kha puonbuk ei ti, puonbuk. Blacksmith workshop is called Pumbuk in Hmar. PUONBU. An dik naw. I hriet fie naw a nih. Okay. Ni raw se, a zie naw khawp el. Pumbuk. Pu Lalpa te hriet thar hrim hrim a ni chu. Okay. FSC group-a inthokin Christina Zarzomawi. 7. Pathien number ei ti an deu khan a ṭha. I nervous. Warm up ei ti aw. Ieng tin am aw, ieng thu tieng deu am aw. Var par arsi zuk bei sin ta. VARPARARSE. I thiem khawp el. Khan chu chu hne ta hle hi ti. Inring. Number pasarina ṭan ei ti aw. Thik thu. THEKTHU. Thik thu. A thik thu va se te aw dam ei ti hlak maw. Inring. An dik, an dik, thik thu, an dik. Mut pum. MUT. PUOM. An dik, mut pum. Balloon ei ti maw. A pathumna. Hruol hrui. HRUOLHRUI. An dik, hruol hrui. Hrui tina ni la ni aw. Hla ṭawng. Ṭawng pangngai chun hrui hruol ei ti a. Hla ṭawng a ni pha pha le, a nuhnung lem kha hmasa ei hung sie a. Hruol hrui. Hrui hruol ti kha hruol kha hmasa ei hung sie a. Hla ṭawng a ni el. Hruol hrui. Inring. Hning zu. HNENGZU. A ṭha. Zu. Zu ṭha, zu thlum ti lai pi le puhai kha. Zu dawn hlak an na. Zu pui. Zu hning ṭha an ti hlak. A ṭha e. Tuta hi chu fresh ang deu ding aw hei. Inring. Duthuring sam. Repeat thei ding. Aw. Duthuring sam. DUTHURE NGSAM. An dik pang. Duthuring, REANG ding a na. Duthuring ten ka sam hlak an ti hlak maw. Chi ten an dik naw na um. Duthuring sam. Tuta inring a dawt a. Nervous chuong naw rawh. A di hmai kha man lo suksuol rei ri bawk a ni kha. Dawn lungruk. DONLUNGRUK. Aw, an dik e. Lungruk. An dik. Dawn lungruk, lungrila thil ngaituo. Lungruk. Ding taka lungruk a thil ei ngaituo hai kha. Inring. Luthlun. Repeat thei ding. Aw. Luthlun. L U T L U O N. An dik tang. T H L U O N, luthlun. Ei zal pha ta ei lut tieng hi luthlun ei ti a. Ei ke nghatna tieng kha kethlun ei ti a. Luthlun, T H L U O N. H kha i ban chau a, dang chun dik vong. Pakhat i la nei. A tawpna ding. Aw. In ring am? Bethudi. B E A T H U D E. Bethudi. A ṭha, an dik khawp el. Philippi group-a mi Joseph Remruotsang. Hello. Eight. Eight maw. Nervous, Remruotsang. Chite. Ai, a hnung tieng intawl mek pek ding kha, X-a khan ngir ro, i kethlun kha, aw, kha. Nang rimawi inhnik mi ni bawk a, warm up nan, phai phuleng, hei spell sin ta i thei am. Phai phuleng. Aw. P H A I P H U L E N. I thiem khawp el, phai phuleng rimawi chi khat a ni aw. Parietna, ina, nang hi phawi, eight. Inring. Oh. Thli le ruopui. Voi khat in ti nawk thei ding. Thli le ruopui. T H L I L A R U O P U I. An dik, thli le ruopui. Thiem khawp el. Fresh an ta thli le ruopui chu. Inring am? Oh. Singkip. Voi khat in ti nawk thei ding. Singkip. Singkip maw? Aw. A umzie mi hril thei ding. Thil hring chi khat. Mi sie a nal. S E A N K I P. An dik vang. Singkip a na maw, S E N ding a nih. Aw. Singkip, tuan chu singkip an maw. Hi ai um chi khat an na, singkip chu maw, a se na a nan nih. I dik fuk vang. Thlan tui buk. Voi khat in hril nawk thei ding. Ding rawn, oi dan hung hril ka tih. An microphone hin hi ka hre nak. Thlan tui buk. T H L A N T U I B U K. Aw, i thiem khawp el. Ei pi le pu hai ringtu ei ni hma nun hlui a nih, an thi nin um naw pha le an hung a. Thlan an va fe a. Zu dam an va dawn a. Nun hlui hrilna a nih a. Hei ni ṭhangthar chu ei hriet bek bek ta nawh. Thlan tui buk. Pangai bawk. In ring am? Oh. Kan naupang lai chu kan thaw zing zing a ni hi. Saihlun hul. Vei khat hung ti nawk thei ding. Saihlun hul. S A I H L U M H R U O L. An dik. Saihlum hrul. Saihlum ei hrul hlak a nih, pil pawk ni dang chu Sielmat vadunga tlak pil kan lak hin. Ei la tet a, ei tet zoi a, ei inchawn a, chun ei hrul a. Ni sai em a, a chang lei rawh a, saihlum hrul. Ṭhangthar chun in thaw ta naw ding a nih. In ring am? Oh. Huoisul. H U O I S U O L. Ya, i thiem khawp el, an dik, huoisul. A panna suk huoisul a, dam ei ti hlak. Huoihli huoisul a, dam ei ti hlak maw. A ṭha. A dawt a aw. Singzur. Vei khat hung ti nawk thei ding. Singzur. S I N Z U O R. An dik e. Singzur hmangin thu tluontling pakhat zuk siem ta, warm up. Kan hme pawk chu singzur le kan chawkpawl a nih. Ni raw se ṭha. Singzur changal, singzur hme pawk khawm an suong hlak, sahro le dam maw. A ṭha, dawt a. Kur in kuk. Khur maw? Kur in kuk. Vei khat i ti nawk thei ding. Kur in kuk. K U R I N K U K. An dik, kur in kuk. Khawsawt in nam kun el, thil dang ngaituo pei lo. An ngaizawng han an ṭhe lei am a nih. Annawleh beidawng da leia. Khanga khak dawma um el a ei hrilna a nih. In ring. Lungrun thlak. L U N R U N T H L A K. An dik, lungrun thlak a nih. Lungsiet um tak, lainat um tak, mi lungrun em em, lungrul tawk em em maw. A dawt, aw. Ei, a tawp. Aw, a tawp ta. Ka dang kan dawn kai sa vang che, thiem khawp el. A dawta dingin Kolosa group-a mi Solomon Paulemlal. Nine. Nine maw? A ṭha. I nervous? Nervous ve tho. Warm up ei ti aw, thumal pakhatin aw. Nakie i nervous taluo chun i hriet sa dam theinghil raw ei ti. Suhlu zuk sipel ta. S U H L U. Suhlu, an dik. Nine a na i pawt kha. Ṭha nei ti aw. Phirthluk. A umzie hrilfie thei ding. Chu pa chu va zuk suol phirthluk ter ka nuom el a nih ei ti a, ieng dam hoi hriet a ni naw. P H I R T H L U K. An dik, phirthluk. Phirthluk tawp. Sukthal tawp maw, an ke phet a, deng thluk thuoi am a ni tina ni chu. In ring. Zeupuk. Z A U P U K. An dik vang, P U O K. Puk, uk, tak kha i lam ṭhel met a nih. A poi naw. Midang khawmin suksuol tho a nih aw. Zeu puk. A dawt inring. Puon ṭiek. P U O N T E A K. I lam indik e. Puon ṭiek. Inring. Puon ri. P U O N R E A. R E chen kha ti la dik ding a na, A bel sa ni, puon ri. Puon ri, tieng lai chu pi le pu khan blanket an nei naw a, puon chil le puon ri ei nei hlak a. Tuhin chu a vang ta khawp el, keini khawm, aman puon ri kan nei hlak, puon ripui an ti hlak a, an khawng a. Tieng laia ei pi le puhai blanket a nih. Puon ri. Inring am? Sur thlak. S U R T H L A K. An dik vang, O, O, a bak, S U O R T H L A K. Tieng laia ina thil siena an hmang hlak a nih, sur thlak. I nervous deu hoi ta. Zak naw rawh. Inring am? Mut ri. M U T R E A. I chen khan an dik a na e kha. Mut an dik naw deu na poi naw. I suk lively khawp el, i boruok a zang tak a nih. A wat dawng a nih chuong zawnga chun. Inring am? Thlit fai. Voi khat hril ṭha nawk ni. Thlit fai. T H L I T F A I. An dik e, thlit fai. Pui bal dam ei thlit fai hai kha maw. Kha a kawk a nih. A tawpna tak ding. In it thikna. I N I T T H I K N A. An dik e. In it thikna. Thiem khawp el, lawmum. Tawpna ding ma. A tawpna dingin FSC pawla mi Chawngsangkung. 10-na. Oh, a ṭha. I nervous? Nervous ve met tho. Ai. I nervous sukbona dingin i hmel hriet deu hlek ding, hmunphi zuk lam ta. H M U N P H I. An dik, hmunphi a ṭha. 10-na na i phawi ṭan ei ti aw. Tuitheikhuong. Voi khat mi zuk ti pek nawk ding. Tuitheikhuong. T U I T H A I K H U O N. An dik, tuitheikhuong. Theikhuong hi chi dang dang a um a, hme theikhuong khawm a um a, hme an sukna hlak maw. Tieng lai chu hmang hlak a ni ro. Tuithei, tuithei ti ringawt a, amiruokchu a tluon suok chun tuitheikhuong a nih. Hme theikhuong a um a, tuitheikhuong a um a, a ṭha. A dawta, tlaihnat. Voi khat mi zuk ti pek nawk ding. Tlaihnat. T L A I H N A T. An dik, tlaihnat. A umzie zuk hrilfie thei ding. Thil hi ru, thil a nai si ma. An dik, tlaihnat. Ru thlan hmang tak hlak tlaihnat. A ngei a ngei hlak a ni sa, na dam nan hmang hlak. In ring maw? Aw. In ui. A umzie chu hrui in ui ti hai kha maw? Hnip lo tina a nih. Aw. I N U O I. An dik, in ui. A dawt in ring am? Aw. Khuoihlu. A umzie mi hril pek thei ding. Tienlai ṭhi dam an hmang hlak. Khuoihlu ṭhi dam an ti hlak. Ruby hai ang deuin a sen tuk hlak. K H U O I H L U. A ṭha, an dik, khuoihlu. In ring. Aw. Tuithur. Voi khat mi zuk ti pek thei nawk ding. Tuithur. T U O I T H U R. An dik, tuithur. Tuithur ṭhang lo chun i ruom ba siem thei an naw. In ring am? Aw. Thenhlei. Ramsa, ransa, no. An dik. Ramsa an nih. Voi khat mi zuk ti pek thei nawk ding. Thenhlei. Ei per hlak hai hi. T H E A N T L A E. An dik naw deu. Thenhlei. H L A E, hlei. Thenhlei ei ti hi sap han a common name a na. Thenhlei hin leiṭang sen, chepa, leilubil, a chi dang dang an um nawk a maw. Thenhlei kha a common name ei ti ang khan nih. Thenhlei. I hriet hmel vei le a ring nekin. Dek suol pal a nih, nervous ni ni le. In ring am? Aw. Ngafawn. Nga chi khat a nih. Sap ṭawng chun maw. Aw. Spawning an ti a. Nga an tui ding pha le va hnar an pan a. Chu chu ngafawn ei ti. N A F U O N. An dik, ngafawn. A tawpna ding. Terhrep. Voi khat mi zuk ti pek thei nawk ding. Terhrep. Zuk ti sin ka ta, an dik le dik naw mi hril ro. Tirhrep. An dik, an dik. T E R H R A P. An dik naw deu. Terhrep, T E A R. Ding a nih. I hit fuk ṭep. First round ei zo a kha khan ring hrekin ei lo thiem tawl ta lo a, ei lo full mark tawl vang vang a, a dan ei hung thleng met a ṭul ta, tuta first round-a khan full mark hmu pahni ei um a, tlangval Enoch Peter le nunghak Gospel Lalthangmawi hai. Anni hi a pakhatna le pahnina nakie le lan chuong an ta chun, full mark vang question pariet a inthawk a, question pariet a laia pasari dawn indik mi pali ei um bawk a, chuonghai chu Elvis Bunhmingthang, Catherine Ramneimawi, Joseph Remruotsang le David Lalsansang hai an nih a. Anni hi hun pe hmasa ngai ta, third place an inchu ding a nih. Question panga seng nei thei an ta, tun chu thlang ding khawm a um ta naw a. Ei question set khawm a mi dai bek ta naw leiin kan la zawng chawp a. Chuleiin chun inrang deuin thaw ngai ta, tuta vel hin chu a umzie indawn khawm phal ta naw ngai ta chun, a thumal voi khat ei lam bak kha ei lam ta naw ding a nih. Inrang deu rapid round ti lei ta, chuong chun fe tang a ta. Question panga pei mi pakhatin hung dawn a ta, chu taka inthawk chun a pathumna inzawng dawk ei ta. Chuong ang bawkin a pathumna ei hmu pha ta le a pakhatna le pahnina kha ei hung zawng dawk nawk ding ni raw se. Kan hung ko dan ang peiin hung zawng nawk ding ni raw se. Hello. Ei ṭan nawk ding a nih aw. Tuhin pathumna inchu ding mi pali ei nei a. Panga nga thumal lam ding, panga nga pei indawn ei ta, ei fe zung zung ding a nih. Chun ei dan khawm ei thleng met ta ding a na, ei voi khat ka ti kha uluk deuin ngai in ta. Voi hni ka hril nawn ta naw ding a ni chu. Hriet thiem naw? Voi khat ngai in ta, uluk takin ngai in ta, ka lo hril suol met pal a ni chun, in vangduoi met ding tina a nih. Nga zan dik thei pat tawpin hung lam tum ka ta. An hoi deu nei, ei bei tum ding a nih. Tuhin a hmasa taka Elvis Bunhmingthang a hun la dingin ei fiel a nih. Aw. Anni hi a pathumna inchu an nih. Khin ta ṭal ṭal khawp el. Ei thiem tlanga lawm a um. In ring am, rapid fire ang deu ding an ta chu. Hi quiz competition-a, kei khawmin a hrilfiena khawm hril chuong ta naw ka ta, ngai ta, hril ta, a indawn zung zung ding an ta. A tawpa, a nuom le umzie chu ei hril, i dawn zo ei hril thei. In ring maw? Rul tur. RULTUR. An dik, rul tur. Venom. Venom le poison hi ei hriet kar thlak ding. Ran a inthoka tur a ni pha pha venom an ti a. Chemical a inthoka tur a ni pha pha poison an ti hlak a ni aw, sap han. Rul tur a ni chun venomous snake an ti hlak. Einin ei Facebook-a hai poisonous snake ei ti hin chu sap ṭawng ei hriet naw te ei tlar langna mei mei ni aw. In ring. Zeu hmui. ZAUHMUI. An dik, zeu hmui. An dik e. In ring am? Aw. Ṭha deuin lo ngai ro, a sei met a nih. Innghak khawmna. INNGHAKKHOMNA. An dik, innghak khawmna. Ke. In ring am palina? Aw. Sawnkawl. SUONKUOL. An dik, sawn, kawl, bu, hme ei inthutna hlak a nih. A tawpna ding, inring. Kawtthler. KOTTHLAR. An dik, full mark a nih. A pahnina ding, Catherine Ramneimawi. Dan thar ei hmang ta leiin, a dan thar kan hril nawk pei ding a nih. Panga, thumal panga lam ding ka pek ding che a na, voi khat chau pei ka hung ti ta ding a nih. Rapid fire question a nih a, a umzie hril nawn kha phal a ni naw, chuleiin uluk takin mi lo ngai pek la, kei khawm an dik thei dan ang takin hung lam ka tum ve ding a nih, a fie thei dan ang takin. Inring maw? A sei met a nih aw. Inthlawppui. ENTHLOPPUI. An dik, i thiem khawp el. A pahnina, a sei nawk met a nih, fimkhur takin lo ngai rawh aw. Inthlakthleng. ENTHLAKTHLENG. An dik, i thiem khawp el. Pahni zo ta. A pathumna, fimkhur takin lo ngai rawh. Rawtuoi. ROTUOE. An dik. I thiem khawp el. Rawtuoi ti ni hung lam el dim ka ti a, chu lam indik. One, two, three, four. A tawpna ding an ta aw. A tawp tak dawt a nih, tuta hi ka zuk en suol a nih. Uluk takin ngai rawh a. I hriet ngai zen zen lo a ni el thei. Inring ta. Fingkot. FEANKOT. An dik, fingkot. F, an dik, i lam indik, a umzie chu i hriet dal thei. Fingkot le man khawng lam tuok an ti, an ti hlak a maw. Nakie, hril fie ngei te. Ei hmaw deu ta em. I risk fuk khawp el. A tawpna aw. Uluk dawn lo ngai rawh. Tui inbu. TUIINBUO. Aw, an dik, i lam indik e. I thaw ṭha. Tuhin Joseph Remruotsang. 12 to 17. Hi hi mang. A ṭha. Dan thar ei hmang leiin, ei dana voi khat chau ka hung ti ding a na, uluk takin ngai ta. Kem, an dik thei dan le fie thei dan takin ka hung ti tum ding a nih. Zawna panga rapid fire question an ti ang a nih aw. A ṭhen hi chu a sei met met leiin in awi fel le fai takin ka hung lam suok tum ding a nih. Inring. Ṭawngka suok. TONGKASUOK. I thiem e, an dik, ṭawngka suok, an dik, ṭawngbau suok tina a ni el. A pahnina, khawm hi a sei met, compound word ei ti ang maw. Vangduoithlak. V A N D U O I T H L A K. An dik, i thiem, vangduoithlak. A pathumna ding, mafutluon. M A F U T L U O N. An dik e, mafutluon ei fe hlak kha. A tawpna tak dawt. Thusei deu met a na, uluk takin lo ngai rawh. Fel fai thei dan takin hung ti tum ka tih. Inring am? Inbiek thluk. I N B I E K T H L U K. An dik. Inbiek thluk. A tawpna. Tawpna an ta ding tuhin, a pangana. Inring am? Beng tla lo. B A N T L A L O. Beng tla lo. An dik e, i thiem khawp el. Hin pathum chu lo. Tuhin David Lalsansang. Pahni bak. Inring maw, ei dan thar a ni leiin, thumal panga lam ding kan don ding che a na, kei khawm ka thei tawpa fe fai in hung lam tum ka ta. Rapid fire, thumal panga ei lam ding a nih. Ka hril nawn ta naw ding che a nih aw. Inring am? Sukthlabar. S U K T H L A B A R. An dik, sukthlabar. A pahnina. Inring am? Thlir hran. T H L I A R H R A N. An dik, thlir hran. Tuta hi a sei met a. Lo ngai veng veng rawh. Ṭawng pangngai chu nei hmang bek naw a. Zieka hmang a ni hlak a aw. Inring am? Inthuhnuoirawlnahai. I N T H U H N U O I R O L N A H A I. I thiem khawp el zet zet a, a khawla her suok ang el a nih. Pathum. Inring. Ṭi simhai. T I S I M H A I. An dik. A pangana ding aw. Inring ro le. Inngaitlawmnahai. I N N A I T L O M N A H A I. A ṭha. Ei zo. Ei thiem khawp el a, third inzawng khawm kha ei zuk hmu thei naw a, lo hadam an ta, lo hadam veng veng in ta, thuok lo lang in ta. A pakhatna le pahnina ei zawng ding a nih aw. Pakhatna le pahnina zawng ei ta, pakhatna le pahnina ei hmu pha le, a pathumna thuok tharin ei bei nawk ding a nih aw. Tuhin a pakhatna inchu ding Enoch Peter ei ko a nih. Tuhin pakhatna inchu ding a nih a, ei dan ang khan voi khat chau ka ti ding a na. A fie le fel fai ka thei dan tawpa fie le felin hung tiem suok tum ka ta. Pasari ding a nih. Aw, pasari ding a na. Thiem sa in na. Chun kan rang met ding an ta. Aw, ei hriet thiem maw? Inring am? Le. I thumal lam hmasa tak ding chu uongthuongna. U O N T H U O N N A. Uongthuongna an dik aw. A pahnina, sikinsawi. S E K E N S O E. An dik, sikinsawi. A pathumna, insawizoina. I N S O E Z O E N A. An dik, insawizoina. A palina ding, rulrin. R U L R E N. An dik, rulrin. A pangana, sunthluk. S U N T H L U K. An dik. Parukna, zuolkohai. Z U O L K O H A I. An dik. A pasarina, khengbel. T H L A M B A L. An dik. I hril indik vawng. Tuhin gospel ko ei tih. Inring, nervous naw ro, dan thar ei nei ta leiin, zawn thumal pasari i lam ding hung hril ka ta, voi khat char, a fie thei patawpin hung lam tum ka ta, chu chu a mal malin i hril ding a nih aw, a sei deu khawm um a ta, uluk takin lo ngai ro le, inring am? Ṭhahnemngai thei zie. T H A H N E M N A I T H A I Z I E. I thiem khawp el. A pahnina aw. A sei nawk met a nih, uluk takin lo ngai ro. Inrenthiem zie. I N R E N T H I E M Z I E. An dik. A pathumna, chinzie. C H I N Z I E. I thiem e. A palina, Uluk dan lo ngai rawh. Inthuruolzie. ENTHURUOLZIE. Thiem e. A pangana. Aw. A sei met met a nih, uluk takin lo ngai rawh. Sukpuitlingtu. SUKPUITLINGTU. An dik. A parukna. Aw, khawm hi a sei met a nih. Ursun takin lo ngai rawh. Inchawmkaisan. INCHAWMKAISAN. I thiem e. A tawpna ding an tah. Fimkhur takin ngai rawh, pasarina. Tlanthlakpui. TLANTHLAKPUI. A ṭha, i thiem khawp el, in lan rawn e. Ei thiem tawl khawp el a. A pathumna inzawng khawma ei full mark vawng a, pakhatna inzawng khawma ei full mark vawng leiin, hun ei lak sawt nawna dingin in mi hrietthiemna kan hung ngen hmasa ni sien la, a pathumna kha chu mi pali in la um a, hun a lak sawt taluo ding a ni leiin, a pawtin ei pawt el ding ning a ta. A pakhatna le pahnina ruok chu, Enoch Peter ko hmasa ngei ta, khawisawn um po po hi, indon char char kan ta, mistake thaw suol a nei hma po indon char char kan ta, a thaw suol chena khan iengzam a suk dik ti inchik ei ta, chu zoa Gospel ko nawk kan ta, chu chun a thaw thei chen, chutaka a thaw thei rawn lem lem kha, a pakhatna nel ta ding ni raw se. In hrietthiemna mawi dan chu rapid fire round ning a ta, indon char char ei ta, a suksuol chen kha suktawp ei ta, Gospel ko nawk ei ta, a suk dik rawn lem lemin a pakhatna an lak ding a nih aw. La zuk hadam met rawh. I nervous? Ai a. A ṭha, nervous kha nervous ta lo ding a nih. A pahnina i lak tho an ta na. Sielmat KTP lai po po a thumal lam insiek a, a pahnina, a pakhatna naw le pahnina i ni ta hrim hrim a na. Chawimawina no, chawimawina kha va kha chu i dawng ta hrim hrim a nih. Tawra hi a number zawna hi a number kan la zuk pek a. Chu chu ni. A ṭha. Inring maw? Kan rang met ta ding a nih aw. Awle. Inring. Ka lam fie thei takin kem thei tawp sun ka hung lam dik tum ding a nih. Hi mani sound system in fuk naw met a, ei lo hriet dik naw met umhai kha chu ei theina bak an ta a, kem ka a lam dik le fie thei tan takin ka hung ti ding a nih. Inring. Kuoikim. KUOIKIM. An dik, kuoikim. A pahnina, inring am? Awle. Bengbereptu. BANGBARAPTU. An dik, bengbereptu. Pathumna, khikhnu. KHIKHMU. Khikhnu, an dik. Palina, dirkei. DEARKEA. An dik. Pangana. An dik nawh. An dik nawh. KAE lem a nih. Aw, ka zuk en suol a, palina i suk dik naw a nih. Aw. Gospel hung rawh. Dik chun. Tuhin, ei dan chu rapid fire a ni a, voi hni ti nawn ta nawng ka ta, an rang met ta ding. Ka lam fie fel fai thei dan tak ka hung lam tum ka ta, sound system leia ei lo hriet suol met, an dik naw met a um chun kha chu ei theina bak a nih aw. In ring maw? Kawngchun. K O N C U N. An dik. Puonpuk. P U O N P U K. An dik nawh. P U K ti maw? P U O K ti ding a nih. A ṭha hrim hrim. First chu Enoch Peter a na. A pahnina chu Gospel a nih. P U K ti maw? Hotel ding maw? Ei hun a sawt ta a, ei la tam si leiin. Ei pawt el ta ding a nih. A pathumna ding chu in thiem seng leiin ei pawt el ta ding a nih. Announcement lai. Le lam si kha ei zo ta, tuhin ṭhalai kha hung lut inla, head counting khawm ei nei ding a na. Chuleiin chun tuhin secretary thupuong ding hang ko ei ta, head counting khawm ei nei nghal ding a nih. Thupuong ei nei hmain, head counting kha ei thaw hmasa ding ni sien la, hall sunga umhai chau ei tiem ding a nih, a puahai kha chu ei tiem naw ding. Chuleiin chun a pua umhai khan hung lut ding chun hung lut inla. Tuhin ei Assistant Secretary Tlangval Enoch khan lo tiem sien la, Galati po mi hang ngir pek inla. Tun Ephesi. Philippi. Kolosa. Kha khan ei zo ni sien la, thupuong pakhatna dingin Pathien zara ei dam a ni chun hung tlung ding Pathienni zantieng dar 1 a chanve hin ei biekina Assembly Musical Board haiin music inchukna bu an release ding a nih a. Hi taka hin ṭhalaihai physical arrangement le music inchukna bu zawrna le chun thingpui le bei sem le an lum kha mawphurna an mi pek a, chu chu ṭhalaihai ei thaw ding a nih ti kha ei hang puong hmasa a nih a. Chun a music inchukna bu zawrtu dingin Tlangval Anthony Bungpui le Tlangval James Elamo kha ei hang ruot ni sien la. A ni le Tlangval Joseph Remruotsang ei hang ruot ni sien la. Chun thingpui inlumtu ding khan Tlangval Zosanglien Faihriem le Tlangval Reuben ni sien la. Chun Presbytery Musical Board-in Christian hlabu 30 le Independent hlabu 10 inruolsikna kha tukum thaw nawk dinga ti kha committee chun ṭhalai member hai ngaidan lak khawm ni sien la tiin a lo rel a. Chuong chun hla inchuk lai voi khat khan, inchuk ding le inchuk naw ding thu vote ei lak a, a tam lemin inchuk dinga ei ti ni leiin, tukum Christian hlabu 30 le Independent hlabu 10 ei inchukna kha ei nei nawk ding a nih a. Hi hi inchukna kawnga hin eini ṭhalai sunga music department hai khan an hung huihawt ding a nih a. Inchuk ding an ti hun huna ṭhalai hai kim taka fe dingin ei hang hriettir nghal a nih. Po chu puong thei ei nei hai ni sien la ka lawm e. Vawizana thawlawm ei lak khawm kha cheng 720 a nih. Tuhin lawmman semna ei nei ding a na, organizing board hai kha mi hung pek hai sien, lawmman semna ei nei nghal ding a nih. Pathum, a pathumna ding la zuk phawt phawt ei ta, vawizana. A pathumna hi lawmman a hranin ei siem a chu, mi pali a pathumna inchuhai kha lawmman, a pathumna lawmman anga tluk em em naw khawma nana chu lawmman chu ei inpek tho ding a nih ti kha ei zuk hril ni sien la. Vawizana thumal lamtu, Reverend Alan L. Thiek khan mi hung pawt pek sien la, a pawt pawt hi a pathumna tiin ei puong el ding ni raw se. Thumal lam insiek a pathumna latu chu tlangval Elvis a nih. Lawmman certificate-a hming an lo ziek sung tawite lo thei loa lawmthu hril ṭul hai hei hril ei ta, ṭhalai hai popo le participants hai popo chanvo hung changtuhai le vawizana program sawl taka hung ṭhangtuhai, mi hung uptuhai in rengin in chunga lawmthu ei hei hril a chun, a bik takin media in coverage mi thaw pektu media team hai le documenting team hai an hming sam naw inla khawm ei lawm em em cheu a chun, field bika um Pu Jeffrey Saihmang le Pu Lalsung um sakum hai an chunga vawizan hung ṭhang thei naw hai sien la khawm lawmthu ei hril bawk a chun, sum tam tak ei seng a, lawmman hai khawm ei sukchangkang em em a, prize money ni le certificate hai, top 10 certificate hai khawm ei siem vawng a chun, trophy khawm ei pek a, hi taka hin sum tam tak ei seng a, chu taka ei mamaw hai mi phuruk pek thei dinga sum hung tuoktu Pu Gabriel Inbun le Pu Ramhmangai Khabung New Delhi hai chunga lawmthu ei hril bawk a nih. A tawpna taka dingin Pathien kuoma ei lawmthu um sien la, chu chu keini tieng panga lawmthu kan hung hril zo thei ni sien la. Lawmman semna ei hung nei nghal ding ni sien la, ṭhalai secretary ni lo deu, organizing board secretary kan pahni chau kan ni a, ama hi finance cum treasurer a ni sa bawk. Ka ruolpa Pu Joshua L. Amo hun kan pek ding ni raw se. Tu khan organizing board chairman a hung hril lang ta ang khan ei thiem taluo leiin a board tieng kha kan buoi lem a nih a. A nawk chu khang neka zawna intak lem kha ei ngaituo ta ding ning a ta, ei thaw nawk thei ni chun chu. Participants hai popo kan lawm vawng cheu a, a pathumna kha a hau tieng pang chu a nel ta, tuta hril ding chun chu a na chu, inhre thiem ei ta, thaw dan dang lo lawm ta, Hmar ṭawnga an tak ei ti po ei dap kaw thlawk vawng hnung kha po kha ei hmu suok theina dang ei hmu suok thei ta hlawl naw a. Hunin a mi dai ta naw bawk leia kha ei pawt tawp el a ni ta. A dang hai khawm kha in thiem vawng a, chuleiin chun kan pahnin kan zuk inrawn vat a, fund kan la nei met a, a pathumna pawt ṭhela um hai po pathum kha, lawmthu hrilnain cheng 200 sengin, cash prize kan pek sa ding cheu a nih ti chu kan la zuk hril sa a nih. Tuhin ei chairman mi hung kai pek sien la, lawmman inhlanna hun ei hmang ding a nih. Ṭhalai chairman. Hun ser ei hmang zo vawng pha le thlalakna hun a la um ding a nih a. A pakhatna inla hmasa taka ta chun a pahnina chun a pathumna an khat sengin an lak ding a nih. Chu zoa chun a pakhatna inthoka pathumna hai po lang an ta. Chun top 10 hai po. Chu zoa organizing board le winner hai pathum. Chun committee le organizing board le winner hai an pathum. Committee, organizing board le top 10 hai. Chun thlalapui nuom dam ei um a ni chun chu inlakpui ding a nih. Tuhin pakhatna Diamond Sielmat ICI Christian Ṭhalai Pawl Diamond Jubilee Mallam 2022 a thiem tak lawmman dongtu Tlangval Enoch Peter Philippi Group-a mi hung suok pek raw se. A dawt, a pahnina thiem tak dawt Gospel Lalthangmawi Kolosa Group-a mi. A pathumna ei pek dawk hmain a thu ei lo tiem theinghil a, la zuk tiem lang ei tih. Chawimawina Spelling Bee 2022, Independent Church of India, Sielmat Christian Ṭhalai Pawl, Diamond Jubilee Mallam Spelling Bee-a a pathumna a lak leiin, hi taka hin i hming kan lo ziek suol pal leiin hi chu a tharin ei lan hlan ding a nih a. Elvis FSC kuoma hi chawimawina hi Thlamur ni 8 kum 2022 zan hin inhlan a nih. Joyful L Thiek, Chairman, Joshua L Amo, Secretary, Diamond Jubilee Spelling Bee Organizing Board, kha po khan ziek a nih. Tlangval Elvis lawmman la dingin ei ko a nih. Tuhin Tlangval Joseph Remruotsang a pathumna laia ṭhang ve tho ei pawt ṭhela mi ni ma hi. Chu zoa lo inring dingin Tlangval Lalsansang. Tlangval Lalsansang. Nunghak Catherine Ramneimawi. Top 10 sunga mi, top 10 sunga mi nunghak Catherine tuin, oh. Top 10 sunga mi Tlangval Solomon Paulemlal Kolosa, Matthew Amo Kolosa bawk. Christina Zarzomawi FSC. Matthew, Christina Zarzomawi FSC. Chu zoa dingin Chongsangkung FSC. Chongsangkung FSC. Ei inhlan zo aw. Lawmman ei siem thei po inlawmpuina hai kha po khan ei inhlan zo a. Keini tieng panga chairman-in lawmthuhai chu a hung hril zo ta. Amiruokchu ei thaw ngai zen zen lo thil thaw ei ni leiin sukfamkim hne nawna le duthusam a tling nawna tam tak um dingin kan ring a, kan inhmai naw a. Ei dit anga ei lo thaw zo nawna hai dam, annawleh a fair naw ti anga ei ngaidan ei lo neina hai dam um a ni chun chu vawizan hin in mi hrietthiemna le in mi ngaidamna kan hung ngen nghal a nih. Tuhin ei host kuoma kan hun kan pek sawng nawk ta. Hun tawp tieng ei lo hnai ta ding ni sien, tuhin hun khar ṭawngṭaina nei dingin Tlangval David Paul Dinkhum ei hung fiel ni raw se. Awle, ring lo ni rei tih. Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai tih. Lungsietna le zangaina sip kan Lalpa le kan Pathien. Nangman Lalpa vawizana kan program kan ṭan hlimin nangma kuoma kan inhlan a. Nangman kan ṭawngṭainahai mi dawnin a bul mi ṭanpui lailunga tawp chena buoina harsatna um loin mi ṭhuoi leiin hmasa ni kum lawmthu kan hril che. Kan program sung Lalpa nangma dit naw zawng kan lo hril kan lo thaw pal um chun nangman mi ngaidam dingin kan ngen che a. Nangman hnamhai min dinna le inzawmin ṭawng mi pek a, chu ṭawng hlu tak le mawi tak el, Lalpa thiem nawk zuola kan lam theina ding tiin mal lam competition hai dam buotsai thei dingin nangman buotsaituhai lungrila sin mi thaw pek le humin lawmthu kan hril che. Hma tieng pem Lalpa ṭawng thua hi neka nasa lema hma sawn thei dingin ṭhalaihai mi ṭhangpui ding khawma kan ngen bawk che a nih. Chun hi vawizan ṭin ding kan hang buotsai ta, nangman kan ṭin hunhai, kan fena hmun senghai mi ṭhuoi pui dingin kan ngen che a. Chun Lalpa hi vawizan ṭhalai pawlin thingpui dam buotsaiin kan lang um a, kan dawnhai, kan fakhai, kan chan senga nangman a thara mal mi sawm pek dingin, chuonghai chu suola inthoka min tlantu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Thlalak zo khan hre ding a lo um a, kha ṭhalai pawlhai thingpui dawn zo ei la hre fai ding aw. Thlalak khula na insuona kha. Ṭhalai official a. Ro le thlalak ṭan nghal ei tih. A pakhatna dingin lawmman pakhatna dawngtu. A pakhatna single-in va kai nghal ro le. A pahnina lo inring sien la, thla zung zung thei dingin. A pathumna khawm hung nghal raw se. A pahnina lo inring sien chu zo a pathumna. Gospel va kai ro. El zo naw maw. In hmaw ta lo a ni. Ka Pathien aw, ka Lalpa Pathien, ieng a dim i mi maksan a? Ka ṭawngṭaina na hung zui che. A pahnina. A pathumna lo inring raw se. Committee member hai kha lo fe hmang naw ro. A pathumna hung kai raw se. A pathumna. Fe hmang naw ro, inlak naw nghal ding a pakhatna pathumna chen kha. Top 10 hai po lo inring ro. Le. A pathumna po, fe kai ro, one, two, three hai. Pathum. Lawmman a pakhatna, pahnina, pathumna la hai. Top 10 hai lo inring ro. Tuhin, vawizana a buoipuituhai pathum le. Hello, top 10 hai lo inring ro. Top 10 hai hang kai ro le. deu met in, rawn rel nal deu met in, souvenir khawm ei sie ding a nih a. Bench ei daw ding a nih aw. Chang chu souvenir-a en chuong ding a nih thlalak hai. Hello. Committee-a hung ro la. Ro la.